Yes, dja nu entra live. Gents, muito boa tarde, muito boa noite. Nu teni Roberto Lissin li ki es kre lebal pa Trindade na undi ki a el es sa ta fla-l e sa dodu, sugundu se informason, i a el e sa fla e ka sta dodu. Nha jenti, agora é el ki ta ben papia, el sa ta pidi apoiu di tudu emigranti, di tudu algen ki sa ta odja es live li pa djuda-l pamodi el ki ta ben papia di tudu situason ki el sa ta faze-l. Roberto, bu pode xinti avontadi purki nes mumentu li e ka ten ningen, e rikore a voz di povu, e rikore uns algen ki ta faze live, ma ningen ki ta faze live ka sa da-l ovidu. i tanbê tilivizon di Kabu Verdi ka sta da-l ovidu, jornal ka sta da-l ovidu, rádiu ka sta da-l ovidu, nun jornalista ka sta djuda-l. Es krê leba-l Trindadi. Agóra gó, N ta ben faze-l uns pergunta tanbê, má el ta faze se aprizentason. Robertu, pode pâpia. Ya, Alex, ah, boa noite, gente. Alex, obrigado, man. Boa noite. Hoje, você tem um problema onde que eles mandam um documento da na na skuadra. Bu ta pode aprizenta kel dukumentu? Aprizenta pamodi li si ningen ka ta pode aprizenta pamodi bu sta na kel tilifoni ki kuza. Ma ami ami go ami go ka sta di la Alex. Nau, aprizenta so dukumentu. Pa mi. Kel dukumentu si si keli. Kuze ki kel dukumentu la ta flau? Bu ka Kel si ki es mandan Alex. Kenha ki mandau kel dukumentu la? Kel dukumentu li Onti, la na skuadra, la na Palmareju, un pulisia odja-m ta pasa, e txoma-m, ma risponde-s. É un dukumentu ku un juiza, N ka konxe kes, N ka konxe ningen, úniku algen ki sta la onti N odja li ki N konxe é Nana. Un juiza txoma Maria Luiza Justina. Nau, N xa faze-u pergunta, kalma li. É pulisia ki da-u kel dukumentu la? Ya, un pulisia ki ta odja-m ta pasa frenti skuadra tudu dia ta anda ta bindi frenti kakau la. E txoma-m, e, e fla, Ei, nu sta, nu sta ta meste nho. Ami realmenti N ka intende pamodi ki es meste-m. Den dispôs, N ba la dentu, es fla-m pa N sina un papel ki ami N ka sabe lé, ami N ten ki lé nel, pamodi si es ka lé nel, ma N ka sa fika skrebe ka kel kuza nau. Den dispôs, e un, mas un kolega di 70 lé nel, e nen Es pô-m spera kumadanti da-m. Kumadanti da-m un atitudi, e ka kre djudaba mi, es ta dura la kuas, ta pati-pati. Den dispôs mi N odja ma un sinhora ki ax ki é amiga di Nana, Nana ki é nha rmana, dja-s konxe Nana pa gosi, Nana Maria Rodrigues, la di Brockton, kazadu ku Suprianu. Nana é. Maria Rodrigues é bu família? Para, Maria Rodrigues é bu família? Ya, Nana txoma Maria Rodrigues. Ah, Maria, é ki Maria Rodrigues, é ka ma, a mi pensá kel otu Maria Rodrigues. Não, ka kela não, kela N pensaba també pamodi Panota ta txoma mesmu nomi també. Panota ten nomi Maria Rodrigues també. Ok. Kel Maria Rodrigues ta fala del é, é kel, é kel ki ta mandou boka na online, ka kela não. Ya, ok. Nton kontinua ta papia. Agora, nha armã é Nana. Ami N ten 18 anu na Kabu Verdi, 18 anu Não, i para 3 la mês sina, na Kabu para Verdi. la sina. Ó, Tijuca, ami N ka sta li ta faze live ta manda boka. É el ki sa ta papia di se problema. Gentis, é Roberto, xa-m papia di Roberto, pa, fika paradu li sina pa nha. Gentis, é ka mi ki sa ta papia, é Roberto ki sa ta papia. Ami N ta faze-l pergunta a el ki ta papia, ok? Pamodi kel-la é ka nha prubléma. Ami N sta li pa N traze es kiston li sima si éra un karker algen, un karker kabuverdianu ki tene prubléma di kel-li, si es ta meste ajuda pa papia pa povu ten konhisimentu, N ta traze sin. Má ami N ka sa ta ben julga ningen li, ok? Thank you, gentis. Kontinua. Ya, odja, é, é tribunal di, di sugundu juiz di krimi. Ami N ka kumiti nun krimi. Agora, ax ki nha armã na Nana, Nana dja ten tendénsia di so prujudika-m. É, na dés ki N sta dentu Kabu Verdi, Nana nunka da-m un gazadju, Nana nunka da-m un kopu d'agu, Nana nunka da-m nun ropa pa N bisti, Nana nu, é ka, é ka faze nada pa mi, é ka da-m nun pau di mora, é ka da-m nun dinheru, Nana ka ta sustenta-m. Nada simplismenti anos anos é sangi através di sermon ki é nha pai nha dona ki rejistan pamodi nha pai foi irresponsável ku nha mai. ku ten, N ka se pamodi, e ten un kuza kontra mi ki ti inda N ka sa ta intende. Ami nunka N furta nada di Nana, N ka debe Nana nada. Ami ka se fidju, ami ka se nada pa mi, ami ka se nada. Agora, es asuntu ta purjudika manenti. Nha ten 18 anu ta sufri dentu tera. Ta intende? Ami sa tenta midjora nha vida. Ami N tene txeu dor, N tene, N tene txeu kuza ki N ta provavelmenti N sta tipo surpreza, ma ti na N sta prontu na kabesa. Kuza ki Nana faze-m era pa N sa traba el pankada o pa más se tras na mi, pamodi el, el, el poi pulisia nha tras. El fla ma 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 N ten dukumentu falsu. El poi pulisia nha tras otu bes, el fla ma N sa ta amiasa-l online. El torna poi pulisia nha tras, ta fla pulisia ma ma mi é drogadu, ma mi ka poi pa ma nada ke ke di se mai. El poi rapaz nha tras pa da-m pankada pa mata-m dos o tres bes. Ok, el ba faze un abitason di erderus, el ka nen pô-m na nha nomi la. El ta sinti di tudu nha prubléma di eransa desdi inisiu. É un joguinhu di nana ki na ka sa ta ntende-l. Ta ntende? Agora, é, é, é pergunta-m un dia, Kuzê ki sa ta kontise ku mi? Mó ki N sa ta tenta ba pa frenti ku nha prosesu di eransa? N fla di, di George. George é se ermon. George é nha tiu, é nha ermon tanbe, modi na lei es é nhas ermon. Agora, George ki da-m tudu spirienti pa ma N prokura un eransa ki nun di es ka kre. Dja ten 20 i tal anu fulhadu. Ami N sta meste, es es ka kre. No, N nu, nada mariadu ku kel-li. nu bazia na Agora, kel di ok, ok, Trindadi. agora, ok, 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 N tene un stória agora. So, es tanta dispôs ki Nana sa tenta di, di distrui-m, poi un, poi pa, pa, pa mostra ma mi é un bandidu, drogadu, tenta tudu manera di, di mata-m propi. E ka sa ta konsigi. So, e ben ku otu ideia, ma mi é dodu. N ka se ken ki da kel ideia li pamodi realmenti ami N ten 42 anu, ami N ka menor. Na, ami N ka ta mora ku nana, ami N ta paga nha lus, N ta mora dentu nha propi kaza, N ta trabadja, N ta anda na rua tudu dia, N ta bende sapatu, si N ka tene sapatu N ta djobe otu kuza di bende, N ka ta mexe ku ningen, N ka ta furta, N ka ta pidi, N ta pidi nhas amigu si N ka tene. Pamodi kel-la é un kuza normal. Ma N ka ta sta frenti porta loja ta rusga, ta pidi algen pa da-m. Mi N ka ta fuma, N ka ta bebe. Ami, ami N sta trankuilu. Ah, bu ka ta fuma, bu ka ta bebe, bu ka ta ba, bu ka ta sta na un vida di mundanu, ka? Un bês N ta para di agu, pamodi mi N sta jóven. N ta baba fésta, N ta para di agu, N ta bebe, N ta fuma. Má dipôs ki N odja ma kel ka sta ta leba-m nun kau, mi sta tudu mariadu pamodi através di agu ku droga ki strai-m nha vida, ki pô-m ki pô-m mandadu pa tras, pa nha téra. E pô-m ta mexe na kuzas di algen, N fadja ku nha família. Ti oji N ta ripende di ki N faze-s. Má sabon di es ta maltreta-m. Sabon, man! Es ta faze-m so merda. Má ami, ami, es ta ben, es ta pasa fera na téra, N ka ta prokura-s. N ka ta bai tenta amiasa-s, N ka ta da-s pankada, N ka ta mexe ku es. N ta sabe es sta li, N ka ta mexe ku es. N ta spera, N ta fla, Nau, talvês es pode txoma-m, ô es pode, N pode odja-s algun kau, es pode da-m fala. I se tenta kria un amizadi ku nha família, nau pa N fika kóntra es, nen ki N fadja ku es. Má, es ka sta ta purda-m 18 anu. Ami N ka mata ningen na nha família, mi N ka viola nun di nhas primus ô nha primas. N ka mexe ku ningen. Simenti mexe na ses kuzas, ma N ten prubléma ku algu ku droga, ok? Agora, oji en dias, N sta koitadu, N sta ta bende sapatu, dja N ta fika ta faze trosa na rua un bes bai, ma mi N ta N ta mante nha firmeza, N ka ten otu trabadju, N ka ten nada, N ten ki N ten ki konporta. Agora, nada ba fla juiz ma mi é dodu. Mó ki mi é dodu si mi ami N ta bati nha ropa, N ta kuzinha nha kumida, N ta faze nhas venda, N ta anda na rua tudu kau ki N ten. Seka ki juiz fla? Juiz kua julga-m através di nha lives ki N ta faze. N ta faze nha lives dentu nha kaza. N ta, N ta, N ta, N ta divirti dentu nha kaza. N ta poi nha múzika. N ta faze lives ki mi N kizer. É nha móvel, é nha saldu. Ali é dentu nha kaza, nha spasu. Ami N ten nha manera di vive. Ami é mi. N ka pode ser un algen ki nhos kre pa N ser. Nton ami N ka ta ser mi. Agora, un juiz ka ta ntende-m pa konxe-m, ta fla-m mi é dodu. Pamodi kuzê? Se fidju é di igreja? Ami N ta pô-s ma mi é un bandidu, ma mi é drogadu, ma mi é dodu. Mô ki mi é dodu? Mi N ta pâpia, N ta lé, N ta skrebe, N ta bai tudu pa ki N kizer. N ka ta perde na kaminhu, N ta bai, N ta ben nha kaza tudu santu dia. Ami N ta odja dorus na rua tudu dia, nun frenti, ta anda na rua, ningin, ningin ka sta prokura-s. N ta atxa dorus na rua, frenti porta loja ta pidi dinheru, ningin ka sta prokura-s. N ta atxa dorus tudu ora, inda na kel ora ta ben kaza, N atxa mas di ki 6, 7 dorus na rua, trankuilu, ningin ka sta mexi ku es. Ami go, N ta, N ta vivi nha vida, N ta sta limpu, N ta sta na ka, ali, ami N ta sta na rua, ka ten, es, es fla ma mi é prigu, es da un, un kódigu si, Artigu 16, 20, 22, 23, 26 na lei si nhos konxe Para, kel la. xa ê si N ta konsigi lê. Xa ê si N ta konsigi lê. Gentis, e e manda-m. Gentis, kel-li ki é fronta pa. Xa ê si N ta konsigi lê. Para. Ala li si. Ah, sertidão de despacho de juiz. Nhos odja li, xa-m ben lê. Pamodi el é ka sabe lê. Gentis, algen ta fronta. Ami, gentis, N krê dexa kel-li klaru. Mi N ka sa ben involve, mi N ka advogadu, mi N ka nada. Ami N ta da-l nha kanal pa el ten vós. Pa tudu kabuverdianu sabe kuzê ki sa ta pasa ku el. É kel-li ki é nha trabadju. Sta li, Sertifiku ki en kunprimentu di dispaxu y di juiz y ter dividamenti notifikadu y u familiar du arujidu kon demais sinais di identifikason nus atus, ben komu di seu advogadu Dotor Ivanildo Ivanildo Semedo, kon rezidensia nesta sidadi. para nos termos de artigo 14, número 2, da Lei número 37 barra e, e, e 8 de 2013, de 7 de agosto, para o prazo 5 dias, prazo de 5 dias nos autos de processo de internamento compulsivo registado sob o número 70/24, em que o Ministério Público nesta comarca move contra o requerido acima identificado, cuja a cópia do referido despacho lhes entreguei no acto de notificação com a formalidade legais para os devidos efeitos. É o familiar do arrugido Maria Santa Sanchez Andrade Rodrigues, imigrante radicado nos Estados Unidos, diz estar de férias em Cabo Verde, já com data de regresso marcado para o mês de abril, diz estar disponível para prestar qualquer esclarecimento antes da data marcada para o seu retorno nos Estados Unidos, de que como recebeu o presente notificado e disser e disser ficar, certificar como e, e ciente e assinar comigo. Platô, Palmarejo, Justiça, jo, José Gomes, que é assinatura e caminho de 10 km or eva. Gente, kuzê ki kes dokumentu li ta fla? Também prosesu, ali mas un otu li sini pa nhos odja, prosesu, gente, é komplikadu, ah? Nu odja. Prosesu di ki diretamenti li dise, ah, Prosesuais ki di, xa-m poi ókulos, pur isu ki N sa ta gatinha na língua, N sa ta odja. E prosesiais que diretamente lhe disseram respeito e que não estejam presentes. 4. Oferecer prova e requerer diligência que se lhe afigurou necessário. De, dever de submeter à medida de diligência prevista do artigo 16, 20, 22, 23 e 26 da citada lei. Agora não é hoje. Notificação Tribunal Judicial da Comarca da Praia. Nós hoje ali. Xa-m poi ali ki pa nos tudu lê djuntu. Gentis, prubléma, algen ta fronta. Nhos odja li, gentis. Tribunal Judisial da Komarka da Praia, sugundu juiz krimi manda, i mandadu númeru 37 barra 2025. Prosesu Internamentu Konpulsivu Númeru 70 barra 2024, Rikirimentu Ministériu Públiku Rikiridu Roberto Carlos Sanches Andrade. Kel-li é un dukumentu ki sai di Carlos Sanches Andrade. Sin, ki sai di Komarka di Tribunal Komarka, Tribunal Judisial da Komarka da Praia, sugundu juizu. A doutora a doutora Mirta Boaventura Teixeira, juiz de direito do segundo juízo crime do Tribunal da Comarca da Praia e manda manda seja devidamente notificado o internado Roberto Carlos Sanches Andrade, solteiro de 20 de 42 anos de idade e nascido a 3 de 5 de 1982, filho de Manuel dos Santos Andrade e de Maria Alice Sanches Andrade, titular de SNI, que é Comissão Nacional de Inscrição, uma coisa assim, número de bilhete de residente em Tira Chapéu e o defensor ofensivo nomeado, Dr. Ivanildo Semedo, advogado, com escritório a residência nesta praia, para, nos termos do artigo 14, número 2, da Lei e número 37 barra 8 de 1900 e, não, de 2013, de 7 de agosto, para, para querendo requererem o que tiveram por conveniente no prazo de 5 dias nos auto de processo internamento compulsivo registrado sobre o número 70 barra 2024 em que o, requer, o requerente, o Ministério Público, o requerente, o Ministério Público nesta comarca e requerido acima identificado. Notifique ainda o internado dos seus direitos e deveres nos, nos, nos termos do artigo 10 da, cida, da citada lei. 1. Um, de estar presente aos autos processuais diretamente que disser respeito, expecto, excepto se seu estado de saúde o impedir. 2. Ser ouvido pelo juiz sempre que passa a ter tomado uma decisão que pessoalmente o afete, excepto se o estado de saúde tornar a sua audição inútil ou invisível. Para um pouco mais para riba, depois. Ponto 3. Para. Decisão pessoal. Ponto 3. Ser assistido por defensor constituído ou nomeado em todo o acto processual em que participar e ainda nos atos. Agora já me traduzem os que está ali Que ali é um documento que para Roberto tinha que assinava na onde que Tribunal Judicial da Comarca de, da Praia, segundo o juízo, que na onde que foi notificado que Roberto está eles param ali, não de Roberto, para. Que Roberto, que está ali sim, olha ali, só estou eu. Que Roberto, já pôr na coisa, já pôr no ecrã, que se você está ecrã, você está ecrã, você tem telefone lá. Então, que Roberto tem que vai ser internado de lite segunda-feira, que é dia 5. Mas Roberto, deixa-me fazer uma pergunta ali. Porquê que esse crê vai internar se sabendo que a boa ta compra o sapato ou buta toma negócio, buta ba vende, buta pode paga bu comida, buta pode paga o luz, buta pode paga tudo bus necessidade e a boa buca te bebe, buca te fuma, buca te droga, buca te sa na rua, porque para o que se hoje a vida transforma e qual Kuzê ki ta leba-s a fla ki abo é un algen, un indivíduo perigozu pa bu sta na liberdadi na Praia, ki é na Kabu Verdi? Kuzê ku ta fla di kel-la? Bem, senhor txoma João Semedo Horta. Senhor advogado ki sta la na Fransa. El fla ma razon ki el sa ta atxa é pamodi ami N ta faze uns lives na undi ki si algen fika konxe-m es ta pensa manera di nha aparensa ma mi é un gaju terivel pamodi nha muza ki N ta obi, nha muza ki N ta mostra nhos, ami N ka ta obi morna. N ka ta obi funaná, N ta obi rap. Manera ki N ta bisti, manera ki N ta fala, tipo honest. Ami N ka meste konta mintira, mi N ta express ma ki N ta xinti. So es es atxa ma un algen mora mi ki ta fazi lives, ki ta ser honest ou manera ki ta mi. Ma mi é un prigu pamodi algen ta ben tipo rivolta kontra sistema. Na undi ki sistema tene tudu mundu boka kaladu ku medu di fala. Ami, ora ki un algen ta da-m ku dedu ki sa ta duen, N ta fla, Sa ta duen. Ta ntende? Ago, meu ten siza purifikan ku nha proses, nha irmana purifikan. Ami sta tras di un direitu, dja N kore tudu kau pa nha direitu, es ka sa ta da-m. Dja N bai, odja, dja N bai tudu skuadra ki ten. Dja N bai tudu tribunal ki ten, dja N bai ordens di adivogadu, dja N bai direitus umanus, dja N bai judisiária, dja N bai tudu kau ki ten. Pa ke ki sa ta fin? Dja N bai Ministériu di Justisa, dja N bai la várias bes, N ta fala ku es, es ta leba-m pa un palhasu, ta pidi pa un riklamason, ta toma ka ten. Na inísiu. N ka sabia di riklamason, N ta staba onestu ku nhos. Na inisiu tudu kuza N ta fazeba, N ka sabia di nada. Dispos, ora ki algen ta odja-m sta injurian, gentis ta fika ta orientan, gentis ki é ka funsionárius di kes lokals li, ta kumesa ta fla-m kuzas ki N ka sabe. N ba ta intende, N ba ta da nha pasu. Dispos di mata kumesa mostra-s ma mi N sabe si sa kontise gosi, dispos di uns dos anu. N ten 3 anu ta kore tras di justisa. Dos anu kansa-m dimas. Gosi N sa ta leba-s na un manera ki N sabe ma N sta mi so ta na tudu kau. É nha palavra kontra di ses. N ta faze nha lies, N ta mostra prova na undi ki es sa ta fadja, na undi ki es sa ta kubri kunpanheru, na undi ki korupson sta txeu dimas dentu kes kes lokals li. N ta pidi fala ku sub-xefi, N ta riklama, N ta troka boka ku es ora ki N sa ta xinti es sa ta pô-m bai ben, bai ben, bai ben. Es ka ta gosta di kel-la. N ta fla pa es faze ses trabadju. Es ka ta krê. É nha kulpa. N sta tras nha direitu. Agora, kel sinhora ki sa ta prokura-m li sin-sin ki ka konxe-m, el ta odja na nha lives asi, suma ki N ta fala, suma ki mi é. N ka pode finji un algen ki mi ka el. Ka pode bende un fartu di gravata pa mi finji un algen ki mi ka el. Nhos ta diskulpa-m, ami N bai di di li ti kinoti, N kria na Merka, N foi rijetadu kantu ki N ben di volta. Es ta faze-m trosa, ami N ka nun, ami N ka nun prubléma di sosiedadi. N ta ben, N ta faze terapia óra ki mi N faze nhas, nhas lives, N ta expresa ma ki N sa ta xinti. Ami, ami é humanu. Ami N ten ki expresa, ami N prende kela na granja, la na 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 rukuperason, la na granja, kantu ki ma ke ma tenta rukupera nha vida di volta, N prende xinta na un grupu di terapia, na undi ku ta konpartilha bus prubulemas, bu ta fala ku pesoas. Kuandu mi ta vivi mi so, uniku ki N pudi fazi é fazi nha live. Ó Roberto, ó Roberto, ó Roberto, Manuel Alves fla si Roberto ta konstitui perigu pa suguransa e integridadi fízika du sidadon. Roberto, kuzê ki bu faze ki es sa ta trata-u komu un algen ki é prigu pa sosiedadi, suguransa pa sosiedadi? Kuzê ki bu faze? Dja bu vi, fla-m la, kuzê ki bu faze? Bu viola algen? Nau, ami N ka viola ningen. Ami N dadu pankada na rostu, mi dadu ku faka, ok? Ami dja djunta na mi, pulisia dja djunta na mi. Ami senpri ki ta sta maxukadu, ta ntende? Pamodi ami tidi prubléma ku álkol ku droga, ami foi fraku, N stivi na na frakeza. Dispôs, kantu ki N ben odja ma N krê vive, ma ten más na vida, ki N ben kontra ku sistéma di Kabu Verdi é modi. Ami algen ta faze-m pasa tudu dia, ma N ka tras ku pedra, mi sta ku pedra na nha kaza tudu santu dia. Es roba nha kaza suma No, padja. abo. Es kebra igreja, es faze-m so merda. Mi ka ta, mi ka ta mexe ku ningen. Ami nha sta odja online, es ten ki, es ten ki interact ku mi. Bo konta ka kel algen ki konxe-m na rua la ta ki N ta bende sapatu, ora ki N sta na rua ta anda ta bende. Si es ka sabe, si es ka konxe-m, es ta pensa ma mi é alegri. N sta ta briga ku tudu algen, N ta briga ku tudu algen. N ta briga ku pulísia, N ta briga ku divogadus, N ta briga ku sinhoras, donas, N ta briga ku tudu mundu. Algen, es ta obi kes konversa gosi li, es ta fla, Mos é ka dodu, nhos é dodu. Nhos ki é dodu, sa pensa mos é dodu. Mi ka ta mexe ku ningen. Nhos, nhos, nhos sa ta konfundi aparénsia di algen. Kel-la ki é prubléma di Kabu Não, Verdi. mas tem mais um co... Eligo, tem mais um coisa. Bu ba algum tratamento médico que sa ta flau pamodi abo bu tem um problema mental que bu ta faze ataca alguém ou que bu é violento? Não, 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 não. Kantu N staba na álkol ku droga, N stivi un rijason di N ka sabe si es pô-m algun kuza na bibida ô si es pô-m algun kuza na, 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 na padjinha. N sai N kóre. Mora kes otu mi na fogu. Nha tiu pô-m algun kuza na padjinha. E ami, ami, óra ku sta fuma un kuza ki bu ka sabe kuzê, e ta dora-u. Ta ntende? Ami N ka sabe. Ami N ka sabe di akordu kel kuza li. E panha-m un manera mariadu. N sai, N xinti frontadu, N sai N kóre. Mi, mi gosi N xinti ku medu. N ka, N ka konsigi ki ningen. N xinti ma algen sta tenta mataba mi. La na fogu, N sai N kóre. N tivi mesmu prubléma li un bês tanbê. Undi ki rapás pode poi MD na grogu, grogu ka di bo. Óra ki bu sta ta bebe grogu, sta kel algen, uai uaia. Es ta poi kuza na bebida bu ka ta da kónta. Ta ntende? Enkuantu kel-la tanbê kontise ku mi li. Kela kantu tempu e ten? Kela kantu tempu dja ten? Kantu Sim. Não, para, para la sina, para la sina. Nu, nu dexa história di passado, nu em pa presente. Kanta anu ki eu ten bu ka bebe, kanta anu ki eu ten bu ka droga. Dja eu ten 6 anu ka ta droga, 6 anu ka ta bebe. Dispôs di ki eu ten 6 anu ka ta droga, 6 anu ka ta bebe, ka ta paródia, kuzê ki bu faze ki bu, bu prendedu algun dia? Ami, ami N ta sai, N ta konkista pigadas, N ta sai, N ta bende, N ta kunpra nha kónpra, N ta ben kaza. Ami N ta sai di kaza pa N ka fika dentu Ami N mora mi só, so pa N, pa N, pa N ba divirti, N ta pidi kuzas pa N ba bende, asin N pode fala ku pesoas, N ta konxe algen. Ei, bo irma ku sta kunpra kel-li, ei. Ka ten algen ki konxe-m. Ami é trosentu na rua la. Ami N ta manda nha boka online pa mi N sa xinti N ka sa xinti dretu mo ki lei ta funsiona. É ka pamodi di nada nau. Ami é amigu di tudu pulisias. Dipôs ki pulisia da-m na pulsu, es intxi-m rostu, da-m ku bolu, pô-m es maria-m nha rostu várias ves. N ta manxe na es mantenha. Ami N ka ribota kontra es. N ka ba ataka nun pulisia. Kalker kuza si mi meste pa bu adianta, ba ba tras di pulisia. Es ki faze más merda. Ami N ka ta mexi ku es. N ka ta mexi ku es. Ami N ta bende sapatu. Dali na skuadra. Pulisia kunpra sapatu. Dali tudu skuadra ki tenta pa es kunpra sapatu. Não, ouve, digo. Kantu algen ki sta na kasu bodi ki sta na rua? Kantu trafikanti ki sta dentu di Kabu Verdi? Papia la, papia la. Munti rapaz ki sta mestedu di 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 mata algen o di da kasabori o di viola o di bendi droga tudu livri. Kes algen ki el sabi ki realmenti es ta fradoru, ki é prigu, es ka sta prokura nau. Ami é mansu, é pur isu ki es ka ta prokura-m. Ami é mansu. Es ta odja ma mi é un gaju simplis. Na, nu ba mexi ku el. Na, é el, na, el é tem, mos. Es ka meste toka dianti. Mos, ben li, nta mi ben ki ta rispondi. É, é modi? Tem. É si, ma kel rapaz ki es meste, ki es ta tene mandatu ba prokura, bu ta kastanu tudu kau, suma ki es ta ben prokuradu, stanu tudu kau livri. Ma abo. Mi ta tene sapatu, suma ki es ta faze kli, pamodi mi sentu tera mi so, es ta odja-m dentru di kes kau li mi so, es ta manda-m boka, es ta maltreta-m pamodi es ta odja-m mi so. Ma obi, obi mais un koisa. Obi mais un koisa. Dispôs di ki bu rapatiadu di Merka ku a Kabu Verdi, ki bu vida moda, bu tevi algun apoiu di algun algen? Ya, Dona Ana. Ana ki djuda-m, Dona Ana konxe-m. Dona Ana ki djuda-m entra propi na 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 tratamentu. E e djuda-m, N pasa txeu nesesidadi dentu tera, N ben konxe Dona Ana, el ki djuda-m. Através di el, ki N ba ta odja ma ki N pode poi. El fika tipo, no, ku un algen muda se vida, eu ten ki ngoda-l tanbe. Ami, e ngoda-m, e mostra-m otus senas di vida, e mostra, ami, ben odja realmenti N ten ki largaba di uza pamodi ten muitus pesoas ta kre djuda-u. Mas su sta na alku ku droga, es ka ta djudau. Es ta spera ora ki bo dja bu porta, es ben djudau. Para la sina, para la sina, para la sina. Ó, gents, xa-m papia ku nhos un koisa muitu inpurtanti li. Ora, dia ki es gaju mata algen ô algen mata-l. Ó, Manuel Alves, Manuel Alves, ka bu papia kela, Manuel Alves. Ka bu papia kela, nau. Ka bu papia kela. Ka bu papia kela. Manuel Alves, ka bu papia kela. Dizimola, ka bu papia kela. Ka bu papia kela, dizimola. Eli, Eli, odja li. No, kalma, kalma, kalma li sini. No, Relaxa. xama Nana no, no, xa splika un kuza la. Odja li. Nana dja manda da algen pa da-m pankada, pa tenta mata-m. Ti oji N ka mexi ku Nana. Dja dja ki se irmon ki ta sta pa mi é nha pai, dja tenta mata-m 3 bes. El tenta lonba-m tiru. Ti oji N ka ba mexi ku el. Nhas família ta ben dentu tera li, N ka ta, N ka ta prokura-s, N ka ta mexi ku es. N ten primus ki sta li gosi na mumentu ki sta dentu tera, ki ses mai ki faze mal o ses pai, N ka ta mexi ku es. Ma para la sina. Ami sta li. Para la sina. Xa-m papia ku nhos un koza li. Eli. Ó Manuel Alves, xa-m papia ku bo un koza muitu inpurtanti li. Ora ki un algen ta sai di droga ku álkua, Intendi ben kuzê ki N sta fla. Óras ki un algen ta sai di dróga ku álkua, dja ten 6 anu ka ta konsumi, e meste ba Trindadi ô prendedu ô e meste apoiu. Na Mérka, óras ku ten 6 anu ku ka ta droga ô ka ta bebe, Para, para li, para Roberto, N sa ta fala un koiza ki é un koiza jeral. Ora ki algen ten 6 anu ka ta droga, ka ta bebe, ki e muda di vida, ki e sai di kel mundu la, e meste apoiu, purki é un algen ki muda di vida. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Djentis, si N sta sertu o N sta eradu? Eli, nhos obi li. Ó Manuel, N ka sta fala-u di juís, N sa ta fala-u di un algen ki ben di rekuperason. Bu sabe kuzê ki é un algen na dróga? Nhos sabe kuzê ki é un algen ki ta vive ta deta na txon? Un algen ki ta bebe ki ta diskontrola? Nhos sabe di algen ki ta roba, ki ta faze tantu mal a sosiedadi, el ta larga kel mundu la, el ta ba bende sapatu, el ta ba djobe vida, el ta sa ta sai el sô. Kuzê ki nhos atxa pamodi juíza debe fazeba? Ami, na nha pontu di vista, N ta atxaba ki juíza i mesmu instituison, guvernu ou ki for, para alén di ten ses prublema ki ku eransas, ki koiza, e meresi un palma, e meresi un gratifikason, e meresi un kaza pa el mora, komu e ten kaza, un trabadju. pa da-l un kondisons purki pa faze-l rientegra na sosiedadi. Manuel Alves, abo bu ta fla ki juiza ten kapasidadi, abo li ka sa papiadu di juiza, li ka sa papiadu di, di kela nau, sa ta papiadu di un algen ki sai di krimi pa bondadi. Agora nu analiza, é ki apoiu ki e meste? É Trindadi? Ki apoiu ki e meste? É, é pa ba interna-l? É pa ba fitxa-l? Pamodi li prigu pa sosiedadi? Agora nu analiza, un kriansa matadu onti, ontonti na Elim. Não, a mim que essa fã tem razão, a mim sa ta poi questão. Gente, é um questão real. A mim sa ta Manuel, a mim que sa ta fazer uma questão real. Abo, ontonti, para. Ei, Alex, Ah. Alex, Alex, modi, modi ki mi é un prigu pa sosiedadi si tudu mundu na rua la konxe-m? Juiz ka konxe-m. Juiz nunka pô-m frenti un dotor pa analiza-m. Ami N ba spital oji pamodi ami N kre djobe nha vida dretu. Si el ba fitxa-m dentu Trindadi, ses ojetivu, ami na mumentu N tene kabesa di pensa, di lé, di anda, di protije nha kabesa, pamodi N tene kabesa di pensa. Ora ki es tenta faze un manipulason, el ba pô-m dentu Trindadi, el ba mara-m na kama pa N abriga la dentu, pamodi N ka kre sta la. El ba mara-m, el ba injeta-m ku venenu. Nana é kapás di paga un enfermeru pa da-m un remedi pa mata-m, ô pa es baza-m remedi pa N fika. Purdodu suma ki staba un bes. Ora ku ba Trindadi, pamodi, odja, rilmenti, ami N stinki na Trindadi pamodi N tinha ki entraba na granja. Ora ku ba Trindadi, N ten ki ba dizintox. Kantu ki es odja-m, pamodi é nha aparénsia, ke ki sa ta fla nhos? Talvês nhos ta konfundi kuza. Ami N ten un bon kurason. Bo ka ta mexi ku mi, N ka ta mexi ku bo. Mi N ka meste sabe di bu vida. Faze bo, N faze mi. É so si. Ma ora bo ku. Anyways. So, kantu ki staba la, Ah, man... Manuel, diz igual. Diz Primeru kuza ki Deus faze dentru ke kola, ma mi ma dizintox. Es pai es mara na kama pamodi N fala mi ka meste un injeson, injeson pa kuzé? Ami ami N ka ora ku N ten un kou asi, ku ta odja un mediku primeru, el ta perguntau kuzé ku bu tene, el ta analizau, kili ka ten un di kes kuza la la, ala é é bambuzadu, ala ka ten nada, nada. Ka ten un suguransa, un algen ka da-u pankada, fika un mi un korpu, un korpu so idozus, dipus i da-u pankada. Es ka, es ka ta, es ka ta analizau, es ta larga-u di mô. Algen pidi da-u ku fucking faka ô ku garfu, es ta da-u, es ta da-u tools ku ta kume ku el, i di feru, nbes di plástiku, ô dentu un koridoru ku feru. Fika, el fika ta, el ta da-u punhal, da-u ku kel, ku kel faka. Es mara na kama monti bes pa es ba da injeson, pamodi es fla ma mi é prigu. Pamodi? Pamodi ki mi ki é prigu? Pamodi ka basta es rapaz ku injeson? Pamodi N ben di Merka? Ami N ben di Merka ka pamodi N ben di Merka pamodi N mata algen, ô pamodi N viola, ô pamodi ami é violenti. Nau! Ami N furta karu, N faze un robu simplis, N pegadu ku fucking droga, un kuza simplis. Ami é mansu, ma nega, si mi éra runhu, N ka ta, N ka ta sartaba rostu na, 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 na kes kuzas li, N ka ta fazeba. N ta bistiba nhas maskra, N ta siba rotu di, N ta, N ta fazeba nha di meu. N ka kre, N ka ten vida la. N ka vivi un vida di koitadu pa N pode ganha ku Dios. Ago, manxi ba roba, ba furta, pa kuzé? N konxe kel vida la. N ba kadia, N sufri, N perde nha kunhesu ma sta. Kel não vale pena. Agora eu não tenho terra de terra de coco, eu tenho nem nada, eu tenho julgam, eu tenho mais do que mim. Deixa viver minha vida, fazer de nós. Isso aqui está plus. O juiz é colchão. Eu estou já na minha live, eu estou então como eu estou já na live, mas eu consigo ali pessoalmente. Eu tenho que ficar surpresa. Então você não está vindo todo mundo. Mas para, para ali sim, pa, para ali sim mais um mês. A gente, já soube uma coisa. Ami N ka sta kóntra juís, N ka sta kóntra tribunal, N ka sta li ta kondena disizon di juís ô ka disizon di juís. Má ami N krê pa el, el é pâpia kuzê ki el ta pensa. Agóra, óra ki un algen ta sai di dróga, ta sai di álkua, ta sai di kel mundu la, nha jenti, kel algen merese palma pamodi nu tene Kabu Verdi xeiu di drogadu. Nu tene Kabu Verdi xeiu di gateru. Nu tene Kabu Verdi xeiu di prostitutas. Nu tene Kabu Verdi xeiu. Abo, antonti, na Txada Santu Antóni, rapazinhu di 16 anu matadu ku tiru na se rua. Kel otus ba para ospital. Nha jenti, abo kes ei ka más gravi ki mos li. Rubertu, djo da algen tiru na Kabu Verdi? Não. Ami ka ta mexe ku ningen, man. N sa faze-u pergunta, não, intende mo. N faze-u pergunta pamodi la na Txada Santu Antóniu, ontonti, rapazinhu. Alex, ami, ami, Alex, Alex, ami, ami, ami ka ta djunta kabesa ku nun rapaz pa nu ba roba, pa nu da algen pankada. Ami, mi so, suma ku ta odjan li, Abo ka ta mi sta na na kasa mi gang. so, N ta sta na roba, anda mi so. Mi ka ta mexe ku ningen, tudu mundu na rua konxe-m, tudu algen konxe-m. É pur isu gosi es ta ta kunpra-m manenti. Gosi nha clients ta bira más txeu. Pa mi ta ser un kara ta brinka ku tudu mundu mes. Si ka N ka bende nada, N ta sai na rua ku alegri, pamodi N ta fika dentu kaza, no ki sta na kadia. Dentu nha kaza N ta sinti frustradu, ku gana más pa brinka ku algen na rua. Ma ten un ki sta. N ta sinti nha kaza, N ta obi nha múzika, N ta faze nha live, un juiz ki ka konxe-m Ta ba obi ku Nana ki tene gana mata-m. Nana ka é nha mai, e ka nha irma, e ka gosta di mi, e tene gana odja-m purjikadu. E ta ben fla nhos ma el ma el é úniku bai ki mi N ten, ma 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 e ta djuda-m, e ta da-m kel-li, e ta da-m kel-la, ma e sta e sta preokupadu ku nha ku nha ku nha vida. E sta ta atxa ma nhos é No, N krê ba interna nha irmon, N sta kuida, N sta N sta tristi, N krê ba interna. Pamodi ka ta ntena el, pamodi ka ta ntena se pai o ami se fidju, n pamodi nada ka ta ntena se fidju George, ah, pamodi nada ka ta fika ku se vida, nada nunka djudan, ke ki kre ki sa ke ki sta pon xefe pamodi nada nunka djudan, nunka nada djudan, modi ki nada ta asina un papel, e ba konta mintira. Ma el é nha responsável. N ten 42 anu. N inda sen nada. Ó Roberto, obi un koisa li. Ele e, e a, a bo bu ka sabe trabadju ki polícia tem com alguns doentes mentais que estão a ver. Ah, Manuel, Manuel Alves, tudo alguém li sa ta papia contrário a bo. A bo, a bo, a bo nunca tem nada a fazer com nesse momento. Li. Ó Roberto, deixa eu falar uma coisa ali, Roberto. Roberto, a bo e que dia que es flau que es, que es ta ba interna-u que bo bu ka kre bai? Que dia? Falando. Ó, ami se se na nes ku bo. Ami se odjan. Não, não, para, para, ó Roberto, Roberto, para. Cuidado na ta papia tudo coisas de, de raiva, de que pa mori está frustrau. Papia coisa com cabeça, com sentido. Ka bu ben poi bu cabeça na problema. Nsa ta ta djau. Sim, sim. Ami gosto de senhora tá vindo um jogo de vida comigo. Gosto tá com dor na Trindade à toa. Rapaz, vem roubar minha casa. E casa fica prejudicada. Cada vez ninguém para procurar minha casa. Ah, yeah, yeah. Ninguém para vir minha casa. Entende? É mim que tudo cuida da minha casa. A mim, coitado, que este já está puta. Primeiro tem alguma coisa que sente por ti, um tempo, entende? Eu nunca consigo tornar a recuperar as coisas de volta. Agora, o senhor, ele disse, não, não paga, o mori que ele um chacota pra, te den, te den, dentro da minha casa, e vai pôr lá na Trindade, junto com o ouro, nem com o ouro, não, vai pôr junto com os ouros, mas fica lá, mori, você você ganha com ele, você ganha com ele. Isso mostra um caráter, mas ele, esse abuso de ser poder, esse fazendo chuchereira, aquele gente que com chileita, ou sabemente, nada que tem uma autorização de minha vida. A minha que ser filho, a minha é um adulto. Ah, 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 Manu, pare, pare. Manuel Alves, a mim que estou hoje aquela. Se a bobo estou hoje aquela, a mim que estou hoje aquela. Porque ele é que se droga, ele é que se bebe, ele é que está andando com pistola, segundo ele fala. É que de ninguém pancada. Não, Manuel, Manuel, dizimola, dizimola, Deixa Manuel. que Manuel Elves para mim. Aí ele, aquele Elves Lee, ele está aproximado que mesmo o que está comendo na minha parte também. Ele é família de Panata, aquele Elves Lee. Ele é família de aquelas meninas, aquele senhor lá que chama, aquele senhor que tinha cunhadão, Ah, Bela Elves. ah, então ele é família, então. É família de aqueles dias, por isso que você toma na boca. Como ele, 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 ele que vai por lá, como ele perde em herança, depois fica por isso, já está falando na fogo. Gente na fogo só contente, como ele, essa da tudo bom para mim. Já está fazendo um armadilha. Depois ele tenta enganar juiz, como ele perde em direito. Você vem fazer uma imagem de mim, mas me dor. Juiz fala, não, é, é, é incapaz disso, se ser herança, nunca estou conseguindo. Ele toma, ele é doido. É que me não, a hora que me joga, tu não te vê um jogo nas sessões. Me sou pronto. Pronto para acompanhar a casa, fazer minha vida. Agora me diz, Não, para, para. Ah, ah, para, Licínio. Ah, Manuel, a boi doutor que tá, a boi doutor, vou fazer, vou tem, vou ter formação na psiquiatria. Ah, Manuel, se tudo bu família, fala para mó bustador, eles têm que pôr na psiquiatria, para mó lá que está fazendo tratamento psicológico, na, então buta, buta, buta seta. Não, Manuel, dizimola. De, de, ah, Alex, ouve uma coisa. Alex, ouve uma coisa. Minha família é grande. Minha filha, por causa, talvez, até seguir esse live, disse assim. Uma pessoa, minha família que está tentando fingir na minha dor, é nada. A nós é tio. Não tem primo, só uma página. O página ali é grande, muita gente seguiu. A única gente que está, like I said, man, aqueles elves ali, aqueles gente de Panata, pois, I mean, juiz, que senhora de juiz ali, é fazer uma decisão através dessa abuso de seu poder, ou nada pagar, como naquela parte do mundo, um alguém que é um adulto, é que é menor, é que controla, é que está controlando sua vida. Agora, se crê a minha dor, ou quando eu dor, me que está decide minha vida, é canana. A minha que dor não. Ponto e ponto para nós. A minha tá, lava minha boca, veste basoco, põe a perfume, sendo conquistas pequenas. Compra minha, minha comida, bem cozinha, limpa minha casa. Sempre, mó que, mó com alguém dor, traz o sapato e alguém para bem. Então, quer dizer, quem está dando mais bem que você dor também? A minha toma coisa mais bem, mais bem. Gente, todo mundo tem coisa mais bem. Tem muita coisa assim. Somos os caras que ma bini. Tudu dia N ta bini ses kuzas. N sabe ken ki ta leba. N ta bini pa uns 3 o 4 algen. N ta tene mun sapatu ntu bosta, N ta kontrola sapatu di kenha. E ta da-m presu, poi na nha kabesa. N ta anda tudu kau, ta ben ta fia algen sapatu, N ta bai N ta ben ora ki ben toma nha dinheru, N ta leba ses donu. Pode papia. Baba pula na Trindadi. Ei, baba pula na Trindadi. Unu kuza ke sa ta tenta faze, baba pula na Trindadi. É pamodi nana ki sa bai pon dodu. Realmenti, ke ke kreba faze? Kreba pon dodu o ke ba matan dentu Trindadi? Pamodi es sa tenta kalan. Algun kuza nana faze. Pamodi ki Beto tene, ki Beto ba faze un kaza la, na kes kau la ki Beto dja faze. Nhos konxe Beto? Nhos konxe, nhos, nhos, come on, es omi sa ta fala, nha, nha, es é palhasu, es ka kre nada. Dja N faze kel kuza li. Ten mas un kaza dentu vila ki dja spanha, kel Maria tanbe, Maria Els, ki sta dentu kambra ku, ku N nu i es pos, ke dja tra enderesu di kel kaza, pamodi Nana dja ba kontrola kaza, dja pon pol, es sa ta, es sa ta luga-l. What's going on? Nana ba faze un abitason di erderus ali. Un algen dodu, nhos, nhos repara un kuza. No, pa, ele, a mim ka sa bai na converso de ninguém. A mim, N sa ta levanta questão. Continua. Nana bai faze un habilitason di herderu di ses. Kel-li é un krimi, pamodi el ka poi nha nómi na habilitason di ses. El bai, el ba faze uns asnera na inísiu, kantu el ta fumaba, el ta bebeba. I un es pode fla, Algen ki ta fuma ta bebe sta la pa doru. Kantu el staba na txon, staba weki na jogu monti ténpu. El konsigi gana juís pamodi el tinha kel-li i el nómi ka staba na lista. N pode móre un mininu koitadu, ma se mai toma-m, ma nha mai éra un grandi puta. El konta un stória bunitu pamodi Maria Antónia ba el é bandida. Sabia organiza un planu. Es é tudu asi ku juís ku es mo. Pamodi nhos sabe kel-li. El é dispôs. Má faze kel-li, un algen di otu konsigi faze un abilitason a ki sta tras di nha direitu. Mi tantu dor, N ba konsigi kel-li. Es kanson, un anu i tal, N konsigi simé. El é un doru pa nhos. Ok? Tudu nha dukumentus, N ba kanbra dos anu ta pati-pati ku minis dentu kanbra, es fika ta da-m kóre bóla, bai ben, bai ben, bai ben, bai ben. N konsigi tudu nha dukumentus. N da ningen pankada, es, es, es pô-m xante ku es, manda pórta, N ta bai la ku fóni, talvês N ta bai la ku kel últimu muéda ki N tene. N pensa ki futuru, N pensa ma ku N pensa kel dinheru li na nha dukumentus ta da-m bon rezultadus. Konsigi tudu nha dukumentus. Ntende? Ami, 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 ami é dodu spertu nton. Ami é ka dodu buru nton. Não, ó, para, para. Ó, Manuel, si bu ka ta apoia tudu asneira, nton ka bu kumenta na live. Abo kual é razon ki teneu li ta nkrimina es rapazes li, man? Abo, txeu algen sa ta odja live, para, para, para li. Txeu algen sa ta odja live, dja nhos odja un kuza, Manuel, anos é amigu, ma N ten ki papia ku bo, N ten ki pô-u lánpida, xa-m pô-u lánpida na kabésa. Abo, kuzê ki bu sa ta dimostra li sin li? Bu sa ta dimostra un stadu di instabilidadi mental en relason a es rapazis li. Abo na bo dja el sta kondenadu, e ten ki ba nternadu. É ka si nau, Manuel. Anos nu traze live pa el ben spresa se opinion. Abo bu sta más di ki juíza, bu sta más di ki dotor, bu sta más di ki nos tudu li na live, bo ki sa disidi. Na modi, Manuel? Manuel, kel oga mi é konta. Ah? Pamodi es ki N konxe-l, pamodi é un algen ki mi N ka konxe, es sa ta julga-m. É kel-li ki é nos prubléma na Kabu Verdi. Un pesoa ka konxe-u, fika ta julga-u sen konxe-u. Talvês el ten gana ser nha amigu, Não, ma é, el é, gosta é, de é, ser. é, é, Manuel é aquele que te vem a live comigo, moço. Aquele homem polícia, que era polícia que te vem live comigo sempre. Manuel Alves, que te vem live comigo sempre. Nome beju? Não, é que homem beijo. Manuel é, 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 tem idade, é reforma na Cabo Verde. Esse vive na América Homem lá. beju usa óculos um assim. Sim, é, é aquele, é aquele que tá fazendo. Aquele que tá fazendo live comigo sempre. Então, qual é esse problema? Ele é consciente. A mim, a mim, a mim, a mim nega ser colega. A mim nunca sei, nunca sei. Mas, coisa que te acontece, gente? Gente, o que te acontece? Nunca trazer live. pa N ben poi juiz en kauza, N ka traze live pa N ben poi Naná en kauza, N ka traze live pa N ben poi opinion. Mi so ki N ka sa ntende un gaju ki ta bende, ki dja para di droga, dja para di fuma, dja para di bebe, dja para di loukura pa 6 anu e sa ta bende pamodi el tene se kaza. Mos, pa algen tene se kaza na Kabu Verdi é ka faxi. Pa algen tene se kaza, pa algen sa ta sai ta ba faze se negósiu, ta djobe se vida. Kabu Verdi sima kau sta mariadu, ael el ta sta senpri linpu, pamodi ta faze se live na Sudia, N kustuma traze-l pa live. Gentis, ami N ka sabe na ki mundu ki stadu pamodi Kel-li é tristi go. Ami, ami kel-li N ka sa, N ka sa persebe. Ami N ka sa entra na ses problema. Não, não pelo contrário. Ó, Manuel Alves, ami N ka sa ntende kel-li não, mano. Ó, Roberto, kuzê ku ta dexa última mensajen pa populason ki sa sistiu, pa tudu imigranti ki sa sistiu, pamodi bu ten un prazu di 5 dia ki é pa bu risponde, sinon es sa ta buska-u pa es ba interna-u a forsa. Su. Yeah, kuza ki N kre fla é pamodi di abuzu di puder ki es sa ta faze. Ami N ka konxe sinhora, sinhora nunka fala ku mi, e ka e ka sabe nada di nha vida. Talvez e obi so un ladu di di storia di Nana, i Nana ta ben konta so mintira. Sinhora sa bai pa palavra di Nana, e ka justu. Agora, prontu, Cabo Verde é si, ma realmenti se tenta pensa si si N bai la, ma é é el ki sa ta pô la pa e ba goza ku mi. Ami si N bai la realmenti N ta ser onestu ku nhos, pamodi ami N gosta ser onestu. Ami N ta modi un omi onestu ki ta ser onestu un bes bai. Ami N ka, ami N ka, N ka, ami kela é ka pa mi. Ta ntende? Ami N ta prifiri nton fika dentu kadia, sabendu ma mi sta dentu un kadia pamodi N faze algun krimi, di ki sta dentu un kau di trindadi ki mi é ka dodu. Ta ntende? Bo, es, Ah, Manel, es, obi li, obi li, obi un koisa li. Oh, oh, Roberto, Roberto, obi un koisa ki N sa fla-u li. E situason é gravi. Situason é ka na undi ki u kre sta ku ka kre sta nau. Situason bu sta peranti un, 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 un mandatáriu di un juiz. É un situason konplikadu. Anos nu ka kre, ami N ta fla-u klaru, pa mi N odja ki abo bu ka sta dodu. Mi é mo ka sta dodu. Tudu nos dja nu oi ma el ka sta dodu. I pergunta ki N ta faze-u, abo pa bu sta dodu bu ten ki pasa pa un diagnóstiku di médiku. Dja bu kustuma ba pa konselhu di médiku? Oji, oji N bai la di sedu, pamodi su N tenta paga kel óra. N ten un sinhor di igreja nha dukumentu, el tenta da Júlio Martins nha dukumentu. N fla ma Júlio Martins sta kóntra mi. A El é kapás di pô-m pensa ma el sta ta djuda-m pa óra ki kel prazu pasa, pa mi sta na prigu inda. Nton, N bai toma nha dukumentu na kel sinhor li, N ba prokura, tipu, N sa ta baba granja, pamodi ami N gosta di backtrack, ami N gosta di faze nha trabadju. N xinta pa spera pa un pesoa pa djuda-m. El ta konta pensa más, pamodi el ka mi sta ta faze. É el sta krê djuda-m. El pode finji ma el sta ta djuda-m, ma el, ami ten ki faze di meu própi. Sa ntende? N sabe mi sta ta djuda nha kabésa. N bai N poi nha dukumentu na el, N ba prokura un un sinhora oji ki sta un dotora. N bai la, N faze nha kiston ku el. N fala ku un sinhora ki konxe-m, el fla ma maba la oji, ma Ludemília, Ludemília ta paseba la, dotora Ludemília ki ta fala ku pasientis ki es ta poi na kel kau li. N bai ti txiga na el, N xinta N fala ku sinhora, sinhora sa ta fla-m, N fla pa N fla pa e analiza-m, N xinta nu fala, N fla-l nha prubléma, e sa ta fala ku mi, e dispôs N fla-l si odja sinhora, dja e sa tenta manipula sistéma, sa tenta engana algen, ku nha irmana, ma mi é dodu, ma bu atxa di mi, bu atxa mi é dodu? Nton mi sta dretu, mi ka sa ta ntende pa prokura un divogadu pa pode djuda-m. N fla, Nau, N da-m un papel ki ta mostra prova ma ora é bo un dotora. O sinhora sa tenta pô-m la, é ka dotora, é ka konxia. Mi ka sabe pamodi ki el sa ta faze kel kuza li. El fla la, Na mumentu, pa bai nun dukumentu di tribunal ki ta manda pidi pa el fala ku mi. Ma el se trabadju é na lei, ma si dá-mi un papel sen un dukumentu tipo di tribunal, N ta fika kuza moda ki es ta faze un kuza iligal. El fla, Bo pa N spera, pamodi e ka sabe si ki dja es ta faze ku mi realmenti, ma inda ma N sta livri. Ma ora ki ma rispondi, ma N ka sabe si ki pode kontise. Polícia também que ka pode txiga da el. Pa N spera ma juiz pode manda pa N torna volta na el, algun kuza si. Pe torna bai analizan pe pode ser onestu, ma nu ten ki ser onestu pa pode sa ta manipula sistema. N fla-l di nana, N sinta N no, N papia ku el suavi. Un kuza ku el fla-l tanbe, N fla, Senhora, odja. No pa, oh, Roberto, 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 para li. Roberto, N sabe ki es momentu li é un momentu konplikadu. Bu sta na live, manenti. É un momentu konplikadu. É un momentu di kabesa ta sta kenti, é un momentu ki tudu algen ta papia asnera. Pamodi nu tene monti duenti mental na Kabu Verdi ta vive dentu kaza ku se mudjer ku ses fidju. Son monti algen dodu propi, makriadu. Perigozu propi i ta vivi normal. Ami ki ta mais ta bini sapatu ki ta liga tudu mundu na rua ta ta papia ku es ta faze nhas prublema N ta N ta konversa ku es suavi ta ben kaza ka ta mexi ku ningen Ami go é un prigu di sosiedadi Te pamodi Nhas pa mi ntindi Nhos Ó ta gente, ntindi sinhora li. para, ó Eli, dja nu sta na fin di live, kuzê ki N sta ta ben pidi nhos? Roberto, faze un post faze un post bu publika oji precisamente tudu algen konpartilha es live li porque perante perante es situason li Roberto meste apoio di tudu algen porque tudu imigranti ta odja modi ki situason di Cabo Verde sta mi na Merka algen ka ten panha-m pa mete-m na kadia atoa. Ou pa ba mete-m pa mete-m na tribunal. Não, sim, mas você tá pedindo apoio. Calma. Que ela já não sabe, para. O nhos obi li. Este ele só. E tem se casa, que cumpra se dinheiro que fla. E também E ta e ta faze se negósiu, e ta sta bistidu linpu, e ka ta bebe, e ka ta fuma, e ka ta txera kokaína, e ka ta fuma pédra. Dja el ten 6 anu ka ta uza nada. Nha jenti, modi ki nu ta faze pa nu djuda-l? E ten se pájina, sa, ó, ó Robertu, Roberto, sta algen ki fla ba djobe, ba odja live interu, sta algen e ta fla ki pa bu entra kontaktu ku el ma el pode djudau. Gentis, e é triste ku un monti dodu largadu na rua, agora un gaju ki larga droga, larga álkua, ki sta na se negósiu, ki ten se kaza, ki ka sa ta da ningen kasu bodi, ki ka sa ta faze nada, nen bende droga, nen nada, pa es kre panha-l, pa es mete-l na Trindadi, pamodi, na, mi kela N ka ta ntende. Gentis, ami ke. É nana, é nana ki sa ta pon pa mal toma ramedi pa fika dodu, pa fika fraku. Imajina gosi mi, si es ba dodan, ami mi ta mora mi so. É ke pa fika ku kabesa kabesa tumati. Kre pamodi? Ami gosi li N sta fixi, N pode protije nha kabesa, N pode bai N ben, N pode bai N faze ki da na kabesa, pamodi mi é un gaju fixi. Ago pa mi fika dodu, pa N fika dizorientadu ku nha vida mas ki si? Nau, man! Ki ka pode ser nau. Ki ka pode ser. Gentis. Un kuza ki tene gosi li, un kuza ki tene gosi li é nha kabesa di pensa. Pamodi N ka ten ningen mas ki ta pode faze nada pa mi nau, man. É mi, é mi, é mi ku mi. Ningen más ka sta na nha kantu, ne? Gentis, para li. Nton, kuzê ki N ta fla nhos, gentis, i nos tudu ki sta li, nu konpartilha live, nu faze-l bai más lonji, i tanbe pájina di Roberto, xa N skrebe se nómi di se pájina, ki é pa nhos entra kontaktu ku el. Nhos para li. Mo ki N ta skrebe li si, nin ka ta konsigi skrebe li si, nin na kuza. Gentis, no, sta na notifikason, na, la na live, na notifikason di live, se, se nomi identifikadu. Não, para, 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 Roberto, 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 alguém kre, alguém kre kontakta ku bo. Algen krê djuda-u. Es fala ku Nana me, un kuza ke pode pabia di menti, ten toki fla Nana pa dexa-m en pas. Ma, ó Roberto, Nana ka sa dexa-u en pas. Ei, é ki tene tudu ke kuza li me, é Nana. Abo go. É Nana ki sta faze-u so merda. Pamodi ki Nana sta faze-u so merda? Pamodi? Pamodi Nana ka gosta di mi, Nana ka gosta di mi me, Nana tene gana pa mori. Nana ki tene ta sufri 18, 18 anu di tera li, é, é, é so el. Nen ki nos rapaz, nen ki nos ten nha família ka ta Nha família rimenti es é sa konta mi pamodi di Nana. N faze tudu nha ka tudu na nos é 11 N mexe na uns 6 ô 5 di es ses kuza na ses kaza. Kel otus N ka N ka faze nada na es ma kes ki mexe nes kuza na ses kaza ma N tive prublema ku algu ku droga ma si es ta da-m fala. Ami ma uniku algen ki rimenti N ka faze kualker nada é Nana. N ka furta nen 10 kudu na se kaza. Nunka dexa-m durmi na se kaza, nunka da un hallo ô algun prezenti pa nha óra ki N faze anu, nen un fucking prezenti pa Natal e ka da-m. Pamodi? Ago es ta ben fucking pô-m ba trindadi? E ka, e ka faze nada pa mi, nada sa tenta distrui-m. Ami xintu téra ta sufri pamodi di el. Fuck, man. Gentis, nton nu sta na fin di live y y N ta spera ki Roberto ba odja live pamodi algen ta notifikau y si ten algen ki kre fla pa pa entra kontaktu ku el sta na live ba odja live di novu pa ka fika longu dimas. Oh, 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 Roberto, Roberto, txa fla Roberto, oh, Roberto, txa fla un koza li. Nana, kela é ka ningen ka sa ba papia ku Nana. Pamodi si Nana leba-u tribunal, si Nana faze tudu kela pamodi ningen ka sa ta ba tra kela Nana di se kabesa. Kuze ki bu kuze ki ta kontese, talvez algen ki sta li na live ki pa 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 bu txoma-l, talvez e ten algun rekursu ke pode resolve, advogadu o algu, o dotor, o família, o el é dotor, o kalker koisa. Abo papia ku Nana, o atxa mo sa ta resolve kel, o atxa mo Nana sa ta para kel, ami kel-la N ka sabe, ami N ka ta, ami N ka pode papia nada sobri kel-la. Alex, Alex, abo ka sa ntende, Nana dja faze munti merda, e ka ta para, tenenti e ka, tenenti e ka mata e ka ta para. Oji e keli, kel otu dia pasa dja ke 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 fucking fazen, ke ke fazen, suma ke e sa ben ku un truki tudu ora, el e fucking pastentu man. Ya Roberto, e nton e ami N ka se nem mo ki ta tirmina, é triste es situason, é konplikadu, mi N ka ten, ami dja N traze-u pa live, algen dja odja-u li, talvez Deus debe ser uma das vítimas do, e obi li, e algen nton ki sta na live pode odja Deu é li Roberto é ka toa ku sta li na live algun kuza di bon ta kontese ami nka ten nada di faze mas Roberto Roberto ami nka ten nada mas di faze bu sa ta odja e nu faze live si non ta fika paradu live ta fika longu algen ka ta odjal. Ok, Roberto, forsa, N ta akredita ki algu ta kontise di oji pa manhan, ki ta kontise algu. Akredita kuzê N sta fla-u. Gentis, nhos entra kontaktu ku el na titulu di live, se notifikason di se nomi la. Roberto, bai odja live, bu tenta fala ku algen, bu ta odja, algen pode fala ku nada, pode ser algun amigu. Sta na live, ke é ka fin di mundu nau. É konplikadu, gentis. Nu ka kre ben fika di Toyota txora pamodi é konplikadu, Roberto. Roberto. Es fla i un mos fla, bu konxi i Gada Lomba, nhos é amigu? Bu konxe. Ya, nhos ta fala. Tanbe bu konxe Lomba General. Na, Roberto, bu ten ki djobe. Es, es ka ta papia ku bo? Nton ba papia, Roberto, bu ten ki djobe poi nes, pa no nu sta na stranjeru, e nos nu sta ta, algen sta tudu li ta skrebe. Ba oia live pa bu odja. Ok, nton forsa, dja obi, N pensa ma bo ki ten ki desliga, diskulpa-m. Eli, Roberto, tudu ta rezolve, ok? Nu pensa puzitivu, tudu ta rezolve, ku grasa di Deus, ok? Forsa la, Deus ku nos. Txau, txau. Txau, txau. Gentis, ami N ka ten nada di fla. Deus sta na séu, Deus sta ta odja. Ami N ka ben faze live pa N penaliza ningen, nen pa N ataka ningen. Ma Deus sta na séu, Deus sta ta odja tudu algen, tudu ki nu planta, nu ta kodje. Oji bu pode sta na altura. Manhan bu pode sta la dibaxu ku kánser, ku sida, ku prublémas gravi, ten várius duénsas króniku, pode da tronbozi, AVC, bu paraliza. Nada na vida é ka toa. Roberto ami na ta ben di trabadju e txoma-m, ami fokadu na vídiu di Francisco Carvalho, N abri pamodi txeu algen sa pidi faze live ku mi N ka sa ta seta tudu algen porque nha página é exclusividade Francisco Carvalho mas na un situason di keli Deus toka na nha kurason N ka kre entra na kel koza li ma kuze Deus fla-m si Alex é bu mison. Bu ten ki aseta-l na live. Bu ten ki pô-l papia. Pa povu pode odja, pa povu pode obi-l. Purki é muitu inpurtanti. Si bu, si N ka traze-l pa live, N ka ta durmi riba kama. N ka ta konsigi sta. Situason konplikadu djentis. N ta fla kada un di nhos li un koiza muitu inpurtanti. Nu prokura Deus. Si nu ka prokura Deus, kasabi ta txiga na nos. Si nu ka prokura Deus, inimigu ta rabata-u. I óra ki inimigu rabata-u, bu ka ten tadju mas. Pur isu ki N ta fla nhos, i muita forsa i korajen, purki ningen, djentis, ningen ka ta kre sta na kel situason la ki bu ka ten apoiu di ningen. Nha jenti, abo é un fidju parida. Renato Cardoso fla, Un pé di sinbron i kel otu un pé di sinbron kel otu é un alma ki é un ki é un algen ki é un kriatura asin un kriston un pé di sinbron un kriston pa ten un gota di agu pa bebe el ka tene kriston el ka tene sinbon el ka tene agua. Es sa ta odja ki. Agora N ta fla nhos un koza li, kenha ki ta fika kontenti ku morti di un algen? Ami kel-li na Kabu Verdi nunka N odja. Kenha ki ta fika kontenti ki un algen pa móre ô pa ba podu pa sai di juís pa bu fika filís? Ami kel-li di nunka N odja. Tudu algen ta krê odja algen sen konsumu di dróga, sen álkua. Ka sin? Ai el dja el ten 6 anu ka ta droga, ka ta fuma. Agora algen ta fla-m pamodi ka tene juiz. Nha jenti, ami N sabe kuzê ki sa pasa. Un algen 6 anu ka ta droga, ka ta fuma, ki ta sa ta bi droga, ta bibeba, pa el larga, nha jenti, kaba e rapatiadu di Merka ku tudu prublema, ku tudu prublema pa el konsigi sta si. Nen na Kabu Verdi ki é rapatiadu, nhos odja un situason ki se tera ki é mandadu pamodi se di Kabu Verdi mininu, ago é na Kabu Verdi ki ta podu na Trindadi, ki ta podu na midikamentu. Pamodi algen fla-m pamodi pa algen fla-l pamodi i e tene prubléma e e prigu pa sosiedadi. Ami N ka ten nada di fla. Gentis, ami N ka ten nada di fla. Ki Deus ta djuda-l. Purki pa u analisi ki ami N faze del, e ka sta dodu. Pa u ki N sa ta odja-l tanbe, e ka algen di ba ataka algen di manera ki e sa ta tene-l. Purki kuandu un algen sai di droga ku álkua, e difisil e ser violentu. Kel-li N sa fala ku konhisimentu. Gentis, N sa ta fala nhos ku konhisimentu. Óra ki un algen sai di droga ku álkua, é algen más dretu ki pode sta na sosiedadi. Pamodi se prubléma éra álkua ku droga. Deus ku nos gentis N ka ten nada di faze Kada algen karega se krus Deus ku nos N sta kansadu Txau txau Deus ku nos gentis Ok txau txau Deus ku nos I N ka ten nada fla txau txau Nhos konpartilha Li un kuza antis N fitxa-l Favor ki N ta pidi kada un di nhos Nhos konpartilha es vídiu di u másimu pusível Pa tudu algen Pa tudu kabuverdianu pa tudu lugar, pa tudu tilifoni, pa tudu, pa algen sabe kuzê ki sta kontise. Deus nas altura ki ta kuida di nos. Deus ku nos. Txau, txau. Deus ku nos. Txau.